Ere bútore fuainde enam faibo de, ere bútore añárar efzahánar mazé gelde bosór hodún fuain cóbbina funaiyé, e bosór hodún fuain cóbbina funaiyé. Ek lombóror mazé fuain inóre, ere bútore nouwá fuaye fori faibo, sonot faibo e modorosattún. Dui lombóror mazé añárar modorosar ziyán modorosa dohóm óite loiyóre Cáharum foijjonto asé, yíanottún 35 fuaye enam faibo. Efzahánar mazé 17 fuaye enam faibo. Moktobor mazé 97 fuaye enam faibo. Yárfore etimhánar mazé 11 fuaye enam faibo. Ere bútore añárattún gelde bosór zibá bosóri entan asé, bosóri entanor mazé beggúnottún aró emtahánor mazé foriyóre, lekíyore fas óiye de, endilla basíyore 500 fuare añárar modorosar torfóttun aijja enam diya. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah Rabbul Izzotor ogona ehsani. Ze Allah Rabbul Izzote aijja añárar Modrosatul Abrar Ar-Rahmaniya, e modorosagan añárar elakar mazé Allah Rabbul Alamine kayem gorai. Aijja 8 bosór, 9 bosór foijjonto honó dhákottún honó ekkán una sára Allah Rabbul Alamine zedún zoruriyat asé, ín beggúnore Allah Rabbul Alamine kudurotottún fura goríyore aijja añárar modorosa e foijjonto soli aiccé de, yián Allah, añára beggúne Allar hañsé cúkuriya gorí, alhamdulillah. Dui lombóror mazé aijja añárar modorosar cóbar 3 dinor matát cúkkurbare jumar fore añárar mahallar zedún manúic ókkol, maiyafuain, morotfuain asé, fottí ekzonor hañsé añár torfóttun cúkuriya adai gorír, modorosar torfóttun cúkuriya adai gorír. Age zendilla añár baf tákite onora beggúne zendilla modorosa yiánore muhábbot goríyore, e modorosa yiánor mazé modot goijjón, endilla e bosóro borabor endilla goríyore onora modot goríyore aiccón. Tin lombóror mazé añí añár ustad ókkol, dui lombóror mazé añár bafor ustad ókkol aijjar mojlisor mazé házir óiye, añár bafor muhábbot loi añáre ador goríyore aijja onora beggún ze hozorot ókkol mojlisor mazé házir óiyon, onorar hañsé beca beci onoralla buliyore dua gorír, onorar cúkuriya adai gorír. Aijja añára beggúne mojlisor mazé házir óiyi de, añárar modorosar foriya fuainde, añárar ustad ókkole modorosar mazé fanna ki foraiyé, foriya fuainde ki foijjé, e jinis yiánore zani faribálla, foriso goríbálla añára onora beggúnore dawot diya giyé de. E hotálla añárar modorosar mazé aijjar mojlisor mazé añára beggúne fúnidde haliya foór óite loiyóre modorosar mazé fuaindóre enam dibo. Hondilla der, e jinis yián añára zar zargín tete dekíyum. Ere bútore fuainde enam faibo de, ere bútore añárar efzahánar mazé gelde bosór hodún fuain cóbbina funaiyé, e bosór hodún fuain cóbbina funaiyé. Ek lombóror mazé fuain inóre, ere bútore nouwá fuaye fori faibo, sonot faibo e modorosattún. Dui lombóror mazé añárar modorosar ziyán modorosa dohóm óite loiyóre Cáharum foijjonto asé, yiánottún 35 fuaye enam faibo. Efzahánar mazé 17 fuaye enam faibo. Moktobor mazé 97 fuaye enam faibo. Yárfore etimhánar mazé 11 fuaye enam faibo. Ere bútore añárattún gelde bosór zibá bosóri entan asé, bosóri entanor mazé beggúnottún aró emtahánor mazé foriyóre, lekíyore fas óiye de, endilla basíyore 500 fuare añárar modorosar torfóttun aijja enam diya zaibo. Acá gorír onora beggúne samne yó e modorosa yián ya zendilla goríyore Allah Rabbul Alamine solar, endilla goríyore samne solafán, onora beggúne dua goríban. Dui lombóror mazé zendilla age zendilla modorosa yiánore saiyóre aiccón, modot goríyore aiccón, endilla añára ikká dui ikká kessú no, añár fuainde fanná forer, añí mosjidor mazé aiyóre imamor fisé nomás forir, añí mosjidor mazé zaiyóre nomás foribálla cúzuk faidde modorosa yiánor usilaye, añár fuainde fanná foribálla cúzuk faidde modorosa yiánor usilaye. E jinis yiánoré buziyóre añára beggúne asé de cómoi yiánot samne aibó de, zetodin foijjonto modorosa yiánoré Allah taala baki raké, etodin foijjonto añára beggúne modorosa yiánoré muhábbot gorí zaiyum, yiánoré modot gorí zaiyum. Allah Rabbul Alamin añára zedúne modot goijjé de asé, zedúne modot gorídde asé, zedúne dua goródde asé, ín beggúnor duaré kobul gorók, zará sódka goijjé de asé, tarár sódkaré kobul gorí louk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.